Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kami dari Politeknik Kesehatan Bakti Setia Indonesia ingin melakukan swamedikasi online terkait masalah demam, batuk, serta pilek. Perkenalkan, saya Ronggo Nur Cahya sebagai tenaga teknis kefarmasian. Dan saya Nurul Agustiningrum sebagai pasien. Selamat menyaksikan. Selamat menyaksikan. Selamat pagi, Bu. Ada yang bisa saya bantu? Selamat pagi, Mas. Saya ingin membeli obat. Sebelumnya perkenalkan Ibu, saya Ronggo Nur Cahyo sebagai tenaga teknis kefarmasian di Apotek BSI. Kalau boleh tahu, dengan Ibu siapa nggih? Ya, Mas. Dengan Ibu Sari. Oke, dengan Ibu Sari. Kalau boleh tahu Ibu Sari umur berapa Ibu? Usianya? Umur saya 40 tahun, Mas. Oke, umurnya 40 tahun nggih. Lalu Ya. Ibu mau beli obat dengan keluhan apa nggih? Dari kemarin tuh saya demam, batuk, serta pilek, Mas. Oke, dengan keluhan demam, batuk, sama pilek nggih. Sebelumnya, apakah Ibu konsumsi obat lain? Sudah, Mas. Kemarin itu saya sempat konsumsi paracetamol. Oke, berarti di rumah ada paracetamol gitu. Paracetamolnya masih di rumah? Masih, Mas. Masih, oke. Lalu, apakah Ibu memiliki riwayat alergi obat? Tidak, Mas, kalau alergi obat. Tidak ada alergi obat, nggih. Lalu, apakah Ibu memiliki riwayat hipertensi, Bu? Kalau hipertensi juga tidak ada, Mas. Oke, tidak ada, nggih, Bu. Ditunggu sebentar, nggih, Bu. Baik. Ini, Bu, saya menyarankan menggunakan Dextral, nggih, Bu, karena masih ada paracetamol di rumah. Dextral ini untuk keluhan batuk sama pileknya. Nanti untuk demamnya bisa pakai yang paracetamol di rumah. Untuk cara pemakaiannya gimana ya, Mas? Oke, untuk aturan minum Dextralnya ini sehari nanti bisa 3 kali, nanti 1 tablet setelah makan. Baik, Mas. Lalu untuk efek samping obatnya apa ya? Untuk efek sampingnya ini mengantuk ya Bu. Jadi nanti jangan melakukan aktivitas yang memerlukan konsentrasi tinggi seperti berkendara dan lain sebagainya. Oke, ada yang mau ditanyakan? Baik, Mas. Untuk penyimpanannya bagaimana ya? Apakah disimpan di kulkas atau hanya di tempat biasa aja? Nanti dapat Ibu tempatkan, disimpan, nanti bisa di tempat biasa. Yang penting tempatnya kering dan terhindar dari paparan sinar matahari dan jangan dijauhkan ya Bu dari jangkauan anak. Baik, Mas. Lalu ini, Mas, saya itu uh, bingung kalau saya konsumsi obat ini sama konsumsi vitamin itu bisa nggak ya? Oh, oke. Tadi saya lupa nih. Dia ada paracetamol juga di rumah ya Bu. Jadi nanti untuk Ya. obat batuk pileknya nanti bisa Bu digabungkan atau bersamaan minum yang paracetamol. Jadi nanti barengan boleh minumnya. Lalu kalau seandainya Ibu mau konsumsi juga dengan multivitamin, lebih bagus Ibu untuk daya tahan tubuhnya, untuk dopingnya. Tuh. Apakah sudah ada multivitamin di rumah Ibu? Belum, Mas. Ini rencananya saya mau konsultasi. Vitamin yang bagus buat saya apa ya? Soalnya saya kan banyak aktivitas, Mas. Betul. Oke, nanti untuk multivitaminnya, sebentar nih. Oke, ini bisa pakai Becomz ini Bu. Becomz ini sudah ada vitamin C-nya, udah tinggi vitamin C untuk daya tahan tubuhnya yang cocok untuk Ibu sedang flu, batuk gitu. Serta nih ada mineral serta vitamin B kompleks untuk capek-capeknya. Mungkin Ibu banyak aktivitas, jadi Ibu capek memerlukan ini untuk dopingan biar gak capek gitu. Ada yang mau ditanyakan Ibu? Baik, Mas. Untuk pemakaian vitaminnya itu
diminum berapa kali ya dalam sehari? Untuk multivitaminnya nanti diminumnya cukup 1 kali sehari ya Bu. 1 tablet nanti setelah makan. Kalau seandainya bersamaan dengan yang dextral, yang paracetamol di rumah, nanti boleh barengan. Tuh, Baik, Mas. Untuk harganya berapa? ini ditunggu sebentar. Oke, untuk yang dextral tadi ya. Untuk yang dextral tadi, harganya per stripnya isi 10 itu 6.000. Lalu untuk yang Becom Z multivitaminnya nanti ini 10 27.000. Oke. Baik, Mas. Berarti nanti saya ini langsung ke apotek ya setelah konseling ini selesai. Betul sekali, nanti langsung ke apotek. Sebelumnya saya data dulu nggih Bu, saya konfirmasi ulang. Ini Baik, Mas. dengan ibu siapa? Tadi Ibu Ibu Sari, Mas. Ibu Saya Sari. 40 tahun. Oke, Ibu Sari umur 40 tahun nggih. Ibu Iya, Sari benar. 40 tahun. Untuk alamatnya di mana Ibu? Untuk alamatnya saya di Jalan Parangtritis kilometer 5. Parangtritis KM5 nggih. Iya. Oke. Saya konfirmasi dulu ini dengan Ibu Sari nggih. Umurnya Iya. 40 tahun, untuk alamatnya di Jalan Paris kilometer 5. Iya, benar, Mas. Nanti langsung aja ke apotek bagian nanti pengambilan obat serta pembayaran nggih. Nanti Ibu saya kasih nomor antrian 21 nggih, Bu. Nggih, nanti sekitar Baik, Mas. jam jam 10-an nanti boleh diambil. Baik, Mas. Oke. Untuk langkah-langkah pengobatan lain nggih, Bu. Nanti bisa Ibu keluhannya tadi batuk pilek ya. Iya, benar. Nanti Ibu bisa Bu banyak-banyak minum air putih hangat yang banyak. Terus nanti hindari ya Bu untuk makan makanan yang mengandung minyak gitu. Minum minuman yang panas, yang maksudnya yang pedas gitu, makan makanan yang pedas. Dan hindari juga minum minuman, makan makanan yang dapat menyebabkan memicu adanya reaksi batuk sama pilek. Manis-manis juga dikurangi ya Bu nggih. Oke, nanti Baik, banyak-banyak Mas. Terima istirahat juga nggih. Ada yang mau baik. tanyakan Terima lagi? kasih. Udah, Mas. Udah cukup. Oke, kalau sudah cukup, terima kasih Ibu. Selalu jaga kesehatan, jangan lupa memakai masker, patuhi protokol kesehatan. Baik. Terima kasih, Mas. Sama Ibu. Sekian dari kami, banyak kurang dan lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.